Por causa con la tensión ya ocurri recientemente na Barangay Recodo, este a causa para cuantos establecimientos de negocio aquí na centro del pueblo, el temporariamente ya será ayer mientras más de 200 familia ella evacua para na Barangay Hall del Recodo. Este día, un diálogo ella facilita el gobierno local entre el afectado residente del Recodo, representante del National Commission on Muslim Filipinos, Zamboanga City Police Office y compañía del Dacon. Objeto según del diálogo amo para uwi el asunto concerne del ambos partido, quien según Chene ta protege kundila kada cual derecha. Cuantos mga reglamentos y arreglo ella toma parte del diálogo na creencia que este ay dale fin na tensión ta sucede entre el ambos grupo. Si pwede ba dale kanila 2 metro camino right of way from the edge del existing fence ara going inside el existing right of way. Una ya según ya pone coral el Dacon con el lado derecha del lugar, mientras hay tiene que cancelar el construida del coral na lao izquierda parte del lugar por causa con el arreglo este día. El concejal Melchor Sadain, quien presente durante el diálogo, grande el creencia que este arreglo hay tiene el positivo resulta, siendo ambos residente y compañía el beneficia con el mga kondisyon ya cubrí na mencionado arreglo. Is really optimistic that we can have a win-win solution. The proposal is to fence not the entire 9-meter wide access road, but the Dacon will provide a 2 meters. Quiere decir, it will just be about 7 meters ya lang. So el 2 metro amo que el deja para na mga residencia. Then another 2 meters daw ala mismo na lugar del mga residente. So more or less, el road right of way del mga vivientes sila is mga 4 meters, 4 meters. So exclusively, once they will construct the fence, it will be the access road will be exclusively used by the Dacon. Además, presente también durante el diálogo amo el jefe y comandante del Task Force Zamboanga y Zamboanga City Police Office, quien mediante el normal situación este día en Recodo, ya continúa a mantener el tranquilidad na mencionado barangay este día y del pasado noche. We'll maintain our troops in the access road. The highway going to Dacon Road will be maintained by a joint group from Zamboanga City Police Office, Public Safety Company, and the Task Force Zamboanga elements. Con optimismo, el diferente sector presente durante el diálogo que ahí puede aprobar la oficina del Dacon na Makati con el pedido de residentes para darle el 2 metros espacio na lugar que ahí sirvi como camino del residentes para na highway. Christine Carsada, Dateline, Zamboanga.